Merhaba, ben Turadent'ten protez uzmanı Buse Atakay. Bugün sizlere bruksizmden bahsedeceğim. Bruksizm nedir? Bruksizm, farkında olmadan dişlerimizi sıktığımız, gıcırdattığımız durumdur ve toplumun %40'ında gözlenir ve %90 stres kaynaklı meydana gelir. Bruksizm neden kaynaklanır? Dişlerimizin pozisyonuyla alakalı bir problem olabilir ya da çiğneme kaslarımızla alakalı problemlerden dolayı bruksizm meydana gelebilir. Tedavisinde ne yapıyoruz? Öncelikle hastalarımıza bir gece pilav uyguluyoruz ki hem hastanın dişlerinin birbirleriyle olan teması ortadan kalksın hem de eklemlerimize gelen kuvvet azaltılmış olsun. Eğer ama çiğneme kaslarımızla alakalı bir problem sebebiyle bruksizmimiz varsa bu durumda da çiğneme kaslarımıza botoks uyguluyoruz. Eğer sizin de böyle bir şikayetiniz varsa mutlaka diş hekimimize başvurunuz.